Þá ætla ég að bjóða bara öllum að koma sér þægilega fyrir og þegar þú ert tilbúin máttu bara draga djúpt inn andann. Bara leyfa þér að slaka vel á leið og lokar augunum. Og ég bara legg þessa hugleiðslubæn í þínar hendur, Drottinn. Og ég legg hvern og einn sem er að hlusta í þínar hendur. Í Jesú nafni þakka ég fyrir að þinn vilji, þín lækning og þín stórkostlega umbreyting er að fara að eiga sér stað hér í kvöld. Amen. Og hugleiðslubænin virkar bara þannig að ég ætla bara að fara með bæn og þú mátt endurtaka bara í hjartanu þínu þessa bæn, hafa hann eftir mér og gera hann að þinni ef þú vilt. Já, góðu Guð, ég kem fram fyrir hásætið þitt með djörfung og hugrekki í hjarta mínu. Og ég kem bara með líf mitt og hjarta mitt fram fyrir þig, Jesús, og ég afhendi það til þín. Ég þakka þér fyrir, Jesús, að þú gefur mér nýtt hjarta. Ég þakka þér fyrir að þú gefur mér nýtt líf. Og ég vel, Jesús, að afhenda þér heilsuna mína og líkamann minn og hugan minn. Og ég þakka þér fyrir að þú gefur mér þína heilsu, þinn líkama og þitt hugafar. Krists hugafar. Og ég vel, Jesús, að taka í trú við því kraftaverki sem að þú vannst þegar þú gafst líf þitt á krossinum fyrir sálina mína. Fyrirgefningu syndanna, lækningu allra sjúkdóma, hvernig þú afmáðir alla skömm, hvernig þú sigraðir allt illt, hvernig þú lýstir upp allt myrkur, hvernig þú gafst von. Og ég tek við þinni von, Jesús, inn í hjarta mitt núna. Í Jesú nafni. Og ég þakka þér af öllu mínu hjarta fyrir allt sem þú gert fyrir mig. Og ég vel, Jesús, að deyja gagnvart sjálfinu og krossfesta holdið með ástríðum þess og gindum. Og ég tek upp minn kross og ég fylgi þér, Jesús. Af því að þú sagðir að sá sem fylgir þér mun aldrei ganga framar í myrkri. Og ég vel að stíga inn í þitt ljós. Og ég geng í þínu ljósi
í þínum kærleika, í þinni lækningu og í þínum friði. Ég kem fram fyrir þig, Guð, og ég afhendi þér mína trú og ég afhendi þér alla vantrú og ég þakka þér fyrir að þú gefur mér þína trú. Guðlega, yfirnáttúrulega, stórkostlega trú inn í hjarta mitt núna. Og ég þakka þér fyrir, Jesús, að þú setur inn í hjarta mitt allt það sem að þú vilt setja inn í hjarta mitt núna. Og ég vil að setja þig, Jesús, allra efst í hjarta mitt, ofar öllu öðru. Og ég þakka þér, heilagur andi, að þú fyllir hjarta mitt núna. Og þú skólar burt öllu sem ekki tilheyrir þér. Og ég vil að sleppa öllu sem ekki af þér komið, Drottinn. Ég sleppi þessu til þín. Og ég þakka þér fyrir, Jesús, að þú hefur þegar fyrirgefið mér. Og ég tek við þinni fyrirgefningu inn í hjarta mitt núna í Jesú nafni. Og ég vil að fyrirgefa sjálfur mér núna. Ég fyrirgef fortíðinni og öllu sem hefur gengið á og átt sér stað. Og ég afhenda hana til þín inn í ljósið þitt. Og ég vil að trúa því í hjarta mínu að þú, Jesús, ert læknirinn minn og í þér á ég fullkomna lækningu, algjört heilbrigði og frelsi. Af því að fyrir þínar benjar er ég heill. Núna fer ég og færi mig nær þér, Guð. Og ég færi mig nær. Og ég biðji Drottinn að hleypa mér inn í djúpið þitt. Af því ég ætla dýpra með þér, Guð. Og ég sleppi tökunum og gef upp alla stjórn til þín, Jesús. Ég treysti þér.
Ég treysti þér. Og ég þrái meira af þér í mínu lífi. Og ég trúi því að þú ert kraftaverka Guð, að þú ert læknandi Guð. Nú ætlum við bara að taka svona 3 mínútur þar sem við ætlum bara að sita í nærveru heilags anda og bara hlusta. Bara finna fyrir honum. Bara hvíla í honum. Ég vel að hvíla í þér Guð og þínu ljósi og hlusta á þig núna. Og heilagur andi að gefa þér nýja trú sem hann segir eitthvað stórkostlegt, eitthvað fallegt og eitthvað gott að fara að gerast í þínu lífi, fyrir þig. Og ég ætla að byrja að leyfa þessari nýju trú að fylla hjartað, eitthvað stórkostlegt og eitthvað fallegt og eitthvað gott að fara að gerast í þínu lífi, fyrir þig. Og þú ert eftir að taka eftir því hvað þessi trú sterk þegar þú vaknar á morgnana það fyrsta sem þú hugsar, eitthvað stórkostlegt, eitthvað fallegt, eitthvað gott að fara að gerast í mínu lífi í dag. Af því að Guð er með þér og Guð er að fara að sýna þér meira og meira. Í Jesú nafni. Amen. Amen.